Alukkut. YouTube-imi isiginnaartartut aamma aana tikittoorami. Una water cooler. Taanersaa ilaannittuumik pissarsiarisimavaa. Uani takusinnaanerisi. Aana taarsissooq. Water coolingimik. Plus upgrade. Intel Core 9th generation. Cool. Aajuna. Aajuna. Kisianni malugisaqalaarlunga aana pujoqalaarpoq. Nå, iluatsillugu. Pujoqalaassuaq. Una nikkuteqqaalaarinnarakku, asuli paasilaaginnarlugu taanna taqqamaniissinnaanersoq. Peeqqissuara taama ukua. Grafikkorti, bundkortialu peertariaqassapput aamma. Jep. Pujoqalaqarpoq. Pujoqalaqagassaarpoq. Kisianni not bad. Not bad at all. Jep. Passullugu, passullugu, passullugu. Kiisami una ilissittugassaavoq. Instruktioni una allaqqaarpoq qulaani inissillugu kisianni inissaqartinnginnami uanga imaattarpugut. Ledningertai massakkut tamaaniipput ikkussoqanili una. Piariarpat. Qulaatungaa pujoralaaraanni tassa ikkutissaaq. Taava misilissuarpoq qanoq innersoq. Jep. Uppi iluatsippoq ledningili ukua aaqqikkaanni taavalu harddiski tullinnguuppoq pujoralaarpallalaarlugu. Qujanartumik taamannarsuaq pujoraqannginnami. Yes, pujoralaarpat. Installerinili una. Ja. Installerinermi kingorna. Aajuna. Nå, taanna nukappiaraq nuannaarluni spillerpoq. Tassa. Sanngiippaat uummaqqajaannaallungalu. Nå, nuannaavoq, unnussiorluarisi.